Toro te rangi e tū, whakatikatika te tuaranui o Paoa, Ruatipua ko Ruatahito ko Tokere Tāne ko Tokomaunga. Kua waihanga he whare hou, ā, kua hiki te tapu. Nei me papa e takoto nei. He tuatahitanga tēnei. Ahakoa roa mātou i tēnei hapori, kāre e kaha kitea nei ngā tikanga e ora ana, ā, E mahi tahi ana ki te taha Pākehā me kī o te hapori. Nō tēnei ata i tūwheratia e Te Rūnanga o Moeraki te whare hou o te whare toi Forrester i Oamaru me ngā mema whānau neke atu i te 50. E ai ki te māngai o te rūnanga a Justin Tipa, he tohu anō tēnei o te whanaketanga o ā rātou hapū. Kia whai wāhi mai tētahi whakaaturanga mana whenua, tētahi whakaaturanga hou nei, Kia wana ai tēnei whare, kia kitea hoki a mana whenua i roto i tēnei whare, i tēnei hapori nei. Tēnei ingoa he mea takoha e te rūnanga, ā, nā taku whanaunga a Kare Tipa te ingoa i tapa. Its new name, Mahika Kai, Mahika Toi, talks about practices of food and practices of art that have happened here locally. E ai ki te ringatohu o te whare toi nei a Chloe Searle, i waihangatia a Forrester i te tau 1884 hei pēke, kātahi ka panonitia hei whare toi tata ki te 100 tau i muri mai. Kua mahi a Searle me te Kaunihera ā-Rohe o Waitaki mai i te tau 2010, ā, i kī ia, He hōnore mōna te mātaki i te tipu o te hononga i waenga i te Kaunihera ā-Rohe me te Runanga. It was really important for us to work with the Runanga. We see this just as the next step, you know, this isn't the end of the relationship with the Runanga getting to this point. We're really excited to see how we can continue to grow and develop. Ko tā te upoko o te marae o Moeraki a David Higgins, kua noho ia ki tēnei tūranga mai i ōna tau 20, Nō nāianei, nā te piki o ngā whānau kua hoki mai ki te kāinga, kua whai wā ia ki te whakatā. I'd blessed the land, the whenua here, before we started, and then I just handed it to our young ones. Well, I don't have to do any of this anymore. The fact that we've got so many wonderful, wonderful skilled individuals involved with our hike, our pā, and our rūnaka. Ko tēnei tētahi o ngā hua i te whakahokitanga mai o ngā whānau noho ai, ngā tamariki kōrero Māori, ngā, ngā whānau e mōhio nei ki ngā tikanga, e, e tupu pai ai, e whanake pai ai tō mātou hapū, tō mātou marae. Kua whai wāhi anō Te Rūnanga o Moeraki ki te Hā o Maru, ki ngā mahi ki ngā kura me ētahi atu kaupapa huri noa i te rohe o Waitaki. Ka tautokohia hoki e rātou ki ngā whakaritenga a te pokapū taiopenga hou, ā, kei te wāhanga tuarua o te hanga i Centennial Park i Oamaru. Mahika kai, mahika toi! Kora Kairangi Nicholas, Tahu News. Ko te reo te take.